ngasi amuk lawirasi sajiga kwaka mata sanaba thaina mamangaida umang amada saji amom ama leram boire magi mapuroibedo nganta sikhiduna matopta ngai haura boire nongmadi saji amom asina mapuroibe lekhidabagi mathwai nungaitana mongsong amada wakhal dawduna leiringaida kwak ama laktuna wari watai saminabadagidi makhoi ani waba sap manare mata sanasi haiduna sanare makhoi ani matam khara asumna leminaraklabada kwakna hairakpoire saji ita ai atop mafamda wahai anauba thiduna charukhige nangna karigumba awaba taraklaba matamda nata aibu he kaurauko adudagi kwaktu paikre umang asimaktada lamhui amom amasu leiboire mana saji amomsi ubada chaning mankhraduna mata sajinnaredo adubu lamhuidogi mapukningdadi karamba lawsing puthoklaga saji ase sasigi haibase asita khanduna leiraboiredo mana hairaedo ita saji mafam sidadi karimata howdre ita khoidi haigru yamna saganbani ai haigru hobom ama thiruge asi hairamnaga lamhuido satkre khara satlaga lang ama thaklambado thengnabadagi lamhuina khalakpoire o lang asida sajido makhong nama hek thubaga mana chenba ngamdana leiringaiduda aina maningkhongdagi setuna hekta saba is hawkhranida adudi ita saji lawrudaba yadre asi khanduna sajigi manakta amuk laedo mana sajida hairakpoire ita saji sidagi awangba khara satlaga isingkhong ama leibadugi mapanda hairu yamna hawi pansu yamna palhawi sarusido asi hairduna makhoini lakminare khara satlaga sajido langda thuri adubu haikat ang oiramduna lamhuina phangdaba mafamda sajido makhong nama thrak yanduna leiredo lamhuina sum khale horen lang mapuduna laaga lauthaduna leibakta thamingaida setuna hekta sarage aduna lamhuido mongsong amada lotuna lang mapu lakpa ngaiduna leikhredo langda makhong nama yanduna leiraba maraibak thiraba saji aduna mabu kanbinaba mata kwakpu kaujarakpoire ita kwak nata sajidi awaba phiyomda taduna leire nangna amukta nata aibu kanbirone mata sajina kauba taraduna kwakto pairaedo ita kari amata warugano nata ai leire aina haibatang yabiyo lang mapu aduna lakpada aigi isil atumba sangbasinane nangi phairuda hangeko maduge anabadu matangdi itana khangbiba tare lang mapudunane sidi siba koiraboire haiduna langdagi lautharaga thausadana leibakta thamingaidane ai kwak haiduna khongage maduda nangna phuk hawgatlagane ngamjabi thaduna chenkigedobani asumna yanaraba matungda makhoi anido lang mapudu lakpa ngaiduna leiredo ngahak leiraga lang mapudu lang gaiba lai mana lakpa matang janana kwakna langda thuduna leiriba saji adugi phairuda atumba masinduna handuna leiredo madu ubada lang mapu satanbaduna khanboire saji sidi koina langda thuruduna siraboire kwakna halle pumo male sidi sabasu yaroi si haiduna kaya thausadana langdagi lautharaga leibakta hek thammoboire saji adusu sida siba sajinnare asumna saji ado leibakta thanamnaga mapuduna langdo amuk thaknabu honaringaida uthaktagi mata kwakna kwak haiduna kanna yakna amuktang khonglakpada sajido phuk hawgatlaga asongma napi marakta amuktang chanjinkibu satan bana madu uruduna makhuta ta ama paiduna sajido koitan tanaraedo sajidudi mongsong maraktuda adum mangkhre thiba phangtre magumba sanabu laksaida asi haiduna satan bado sauna halakpada ngasai makai lamduta leiriba lamhuido kok hek thengnarure saji ama senkibada sauduna auba sama hekte hatlage khanduna lakliba sadan bana makhutta pairiba masin tumkhra taado sat langbada lamhuigi mabukta panduna phauring lengbadagi lamhui ado sire lang mapu sadan bado ngasigi laina tamlabani silhau thiba yade haiduna tana panduna siraba lamhui ado mareng banda thangatuna mayum tana hankredo lanjadaba saji amomado yekna khurau sendaba mata kwa kaloina duna umang aduda nungaina panki boire asumna marupsa migi mangna na patawraga aigi mangi haibaduni sajibu hatna na patawruba lamhuido
ꯃꯔꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯒꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤ꯫